Sì Sì Questo va bene? Ok, va Per questa sera Ok, ce ne avrò di resta Ragazzi anche questa sera ci pensa Celeste Ciao ragazzi Buona serata Sì Non mi importa Mi ha dato significato E' un copo ordine E' stata la mia grande addizione Se posso dare i miei figli Se finalmente avessi Non voglio salute ora Non ho bisogno di tecnici Non ho bisogno di tecnici Solo mi mandi a Cielo Come posso fare questo? Per andare a Cielo Ora sono di nuovo a Spasso Massimo Siamo tutti a Spasso Faresti meglio a chiedere chi non lo è Non possiamo ricominciare da capo ogni volta Come con me Are you kidding me? What happened? What the hell happened? What kind of story is this? Ok Enough I beg your pardon I said that's enough Get out Screw you Screw me Screw me Screw me in hell You read The plaque on the door I made the decision I'm sorry that it hurt me You were ruining my life Non ti preoccupare ci sono io Please don't tell me lies Just walk away Promise you'll think twice There's nothing more to say If you are not the one Don't tell us And if you are not the one Don't take care Don't take care Grazie a tutti.